U capumastru è mortu. Mortu e crimatu. Chi successi? U carusu trovò a Lorenzetti quasi ammazzatu ri lignati. I cani spadaru, si puittaru tuttu cosi e poi resuru focu â fabbrica. Enzo? Vivu è. Ma nun avissimu a preoccupari di iddu. U sai chi significa chissu? Ca si vonnu pigghiari tutta a vanedda. Era na gran minchiata. Ca l'omu so fici tuttu sulu ddocu a cunzaria. Sapi quant'era ca ni stava tradennu? Buttana ra miseria! Fontanella finitu è. Ormai sapemu ca 'un vali cchiù nenti. Chista è na cosa nostra e di Spadaru. Troppu assai a stu curnutazzu l'hamu lassatu viviri. Sta storia ha finiri. Si è chissu ca iddu voli, 'un ci nni su problemi.